كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха вай деша долор долу жайна АллахӀан пурбанца. Иза شرح منظومة القواعد الفقهية аьлла долу жайна ду. Ткъа манзумату, тӀаккха قواعد الفقهية вай дагахь Ӏамийра иза группан чохь. ТӀаккха цуьнан шархьа доьшур ду вай, иншааллаху таӀала. Цуьнан шархь динарг иза Мансур ас-СакъӀуб бохуш волу шайх ву иза. ТӀаккха дуккха дика чӀогӀа, дика жайнаш ду цуьнан. ТӀаккха Ӏелим наха хьастийна жайнаш ду. ТӀаккха агӀар даьлла, масалан, тӀаьхьарчу хенахь, تعليق المقنع على زاد المستقنع олуш долу жайна, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь долу фикъхӀ жайна, ду Задул МустакъниӀ, цунна шархь дина цо. Иштта мазхӀабехь болу Ӏелим наха, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь болу Ӏелим нах тахана болу цара. ЧӀогӀа хьастийна дика шархь ду, иштта Китабу Тавхьид олуш жайнин дина чӀогӀа дика шархь ду. ТӀаккха ша шарихьа Мансур СакъӀуб, иза хан молодой ву иза. ТӀаккха дуккха пайданаш бина ву иза. Къаьстина студенташна, кхечу махка дӀа а бахана деша йиш йоцучарна через онлайн. Цхьацца давраш еш, тӀаккха, иштта белхаш деш, жайнаш язъяр царна цхьаьна иштта нахана гӀо деш вайна къаьстина цуьнгара дукха пайда а хилла хӀара жайна, цуьнан царна деша а деш вай, цо еш йолу даврашкахь. ТӀаккха мукъаддима дӀайолор ю вай, пятый страницан тӀехь ю хӀара. المقدمة, деш хьалхе: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، أما بعد. فمما لا يخفى على طالب العلم. Ӏилма лохуш волчун къайлаха доцуш ду хьуна, أنه ينبغي عليه أن يعنى بمتون العلوم. ТӀаккха догӀучух ду хьуна Ӏилман матнашца طالب العلم، أن يعنى بمتون العلوم. Ӏилман матнашца цо тидам беш хилар, цаьрца Ӏуналла деш хилар цо. نثرها ونظمها, иш дӀаяздина хуьлийла уьш, я назмангахь, байташца яздина хуьлийла иза, и матнаш. وأن يحرص على قراءتها وحفظها وفهمهما. Иза сутара хилар, и матнаш, и ешарца, тӀаккха уьш дагахь Ӏамаярца, وفهمهما, цу шиннах кхеташ, шиннах алар бахьана хӀун, то есть نثر ونظم. Иштта йозанца яздина елахь обычно. ТӀаккха я назманца яздина елахь. Иза цо цу тӀехь къахьегар, цу тӀехь и сутара хилар, иза чӀогӀа коьрта долчу хӀуманах ду. عبر قراءة الشروح المكتوبة, яздина долу жайнаш, яздина долу шархьаш, уьш дешарца, وحضور الدروس المقامة لشرحها, иштта царна шархь дарна хӀиттийна йолу дарсашка вахарца, وتبيين غوامضها ومبهماتها, иштта дарс шераш хӀиттийна цунна къайленах долу, неясный долу хӀуманаш билгалдохуш. وليس يخفى أنه ينبغي لطالب العلم أن يبدأ بصغار العلم قبل كباره. Къайлаха доцучух ду хьуна, Ӏилма лохуш волчу стагана, кегий, Ӏилман кегий долуш долу масъалаш тӀера дӀаволавала веза иза даккхийчарел хьалха. وأنه ينبغي أن يعنى بعلوم الغاية وعلوم الوسيلة. Иштта стага, тӀаккха Ӏилма лохуш волчо, тидам бан безаш, цуьнца догӀучух ду хьуна, цо тергам бан безаш хилар Ӏулумул гӀая, Ӏулумул гӀая хьадис, Къуръан, цаьрца, ва Ӏулумул васила, иштта Ӏулумул васила, масалан, нахьву, сарф, мусталахь хьадис, тӀаккха къаваӀидул фикъхӀ, тӀаккха усулул фикъхӀ уьш ду. وعلم القواعد الفقهية هو من العلوم النافعة التي لا يستغني طالب العلم عن إدراكها. КъаваӀидул фикъхӀийя, и Ӏилма, иза чӀогӀа пайдехь долу Ӏилманашах ду хьуна иза. ТӀалибул Ӏилма, цунна иза, ла ястагӀни аьлчи, то есть цунна необходимо хир ду хьуна иза, и ца хилча ца долуш ду иза цунна. Иза идрак яьлча, цунна тӀекхиа веза иза, цунна кхета веза иза. لما لهذا العلم من فوائد يأتي ذكرها إن شاء الله. ХӀунда аьлча эцу Ӏилман пайданаш бу, и пайданаш тӀаьхьа схьа а богӀур бу вай, иншааллахӀ. Цунах лаьцна хьахор ду вай. وقد ألف في هذا الفن كتب كثيرة. ХӀокху декъехь, аль-КъаваӀидул фикъхӀ, дукха жайнаш ду хьуна яздина. غير أنها ليست على نسق المتون. Делахь уьш яздина матн церан порядкехь дац хьуна иза. بل هي مؤلفات مبسوطة. Мелхо уьш, иштта Ӏа шорта яздина, мелла дуккха а долуш жайнаш ду иза, мабсута аьлча, дӀадаьржина яздина долуш, то есть доца доцуш. تذكر القواعد, правилаш хьахаош, وتوضحها, уьш билгалдеш. ومن ثم فإن نظم القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي. ТӀаккха хӀара цуьнан назма, СаӀди, СаӀди цуьнан назмара, المتوفى سنة 1376 هجريا, ша кхелхина волуш волу 1376 года по хиджри. قد لقي حظوة عند العلماء. Ӏелим нахана гергахь йоккха меттиг йолуш, ю хьуна иза бан хӀара назм. Хьазватун аьлчи, иза тергам болуш, тӀаккха одобрение, уважение, благосклонность, внимание боху маьӀна ду. لأنه سد ثغرة في هذا الباب. ХӀунда аьлча СаӀдис дӀакъевлина хьуна йолуш йолу хийро хӀокху декъехь. ولما لهذه المنظومة من ميزات تأتي الإشارة إليها. Иштта хӀокху манзумай шен цхьацца особенносташ ю, цунна ишар яр, и особенносташ юьйцуш, иза хьахор ду вай шен меттехь. وهذا التعليق الذي بين يديك هو تعليق على هذه المنظومة. ХӀинца хӀара вай цунна йина таӀликъ ю, то есть шархь ду, тӀаккха таӀликъ мелла а, шархьалла а кӀезиг долуш санна хета иза, объяснение ю и таӀликъ аьлча. Так, таӀликъ боху ду, цхьа кӀезиг тӀе ма язъеш, объяснение ду иза кхетор. Ва шархьа, гӀехь шархь ду хӀара, так, кхета шурухь вай. ХӀокху шархьашна юккъахь, боли дукха доца дина а дац хӀара, дукха деха дина, юкъа барамехь долу шархь ду хӀара. Кхин шархьаш ду хӀокху манзуматан дина. Царна юкъахь юкъа барамехь карийна суна хӀара. Деханиг ду гуттар, цхьа деха шархь а ду. ТӀаккха доца долу шархьаш ду, Солихьул Ӏусайми, цунна а ду. Ӏусаймин вац, Ӏусайми олуш ву кхин цхьа. ТӀаккха юха, Камила олуш йолу. Цхьа зудчо дина а ду, цунна шархь иза, дика ду, но делахь цунна къаваӀид, цо цигахь назмаш, именно цо хӀокху тӀехь ма-ярра хьаяьккхина яц назм, Ӏусаймино, шегара цхьацца назмаш нийса еш тӀе тухуш, ду цунна шархь. ХӀара шархь юкъа барамехь ду, дукха доца а доцуш, дукха деха а доцуш. حرصت فيه على توضيح قواعدها. Сан сутара хилира хьуна хӀокхунна правилаш билгалъяхарна тӀехь, وفك ما استغلق من عباراتها, тӀаккха цунна цхьайолу выраженеш, истагӀлакъ аьлча, дӀакъовлаелла йолуш хилла, уьш дӀаяста. وتتميم فوائدها, цуьнан пайданаш кхочушбан а, оцу хӀуманна тӀехь сутара хилира ша, бах, къахьегира ша. مراعيا في هذا كله, массо а хӀинца вай и дагардина долчу хӀумангахь ларра а деш, قدر الإمكان, ницкъ ма-кхоччура, عدم الإطالة, дукха дах ца дар, ووضوح العبارة, тӀаккха йолуш йолу выражение, тӀаккха иза олуш долу дош, яздеш долу дош, иза билггал хилар, ясно хиларца, и иштта хилийтарна тӀехь къахьегира ша, бах. وجهد مقل, кӀезиг къахьегам бу иза, бах, ша бинарг. وعمل من بضاعته مزجاة, тӀаккха ийна долчу парталх цхьа жима Ӏамал ю иза. Ийна долчу хӀуманах Ӏамал ю ша жима йинарг. لكن حسبي أنني بذلت فيه وسعي. Делахь суна кхачам бу-кх, сайн ницкъ кхочург ас дина цу хьокъехь. ТӀаккха وأنني أسعد بمن يقومني فيه. Со самукъане хир ву, بمن يقومني فيه. ХӀокху хӀумангахь ша нисвинчунна ша галваьлчехь, داعيا له شاكرا, цунна дуӀа деш, цунна баркалла олуш. أسأل الله تعالى أن ينفع بهذا الشرح. Ас доьху АллахӀ Деле хӀокху шархьаца пайда бар, كما نفع بأصله منظومة السعدي. ХӀокхун асланца нахана пайда ма бар. То есть хӀокху шархьан асл хӀун ду? Манзумату СаӀди ю-кх, Манзуматул КъаваӀидил ФикъхӀийя аьлла. Цунна нахана дуккха пайда бина-кх эцу назмо. Иштта цо пайда ма барра, хӀокху сан шархьо пайда барна а, иза АллахӀе доьху ас, бах. ويخلص لي ولقارئه النية. Иштта АллахӀ Дала сан а, хӀара йоьшуш волчунна а ният цӀандар доьху ас. آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتبه الدكتور منصور بن محمد الصقعوب، حفظه الله ورعاه. Тамхид. Аьлла, тамхид, введение. Олу книга дӀайолалучу хенахь. قبل الشروع في شرح هذه المنظومة. ТӀаккха хӀара манзуматан шархь далле хьалха, أقدم بمقدمات مهمة لا غنى لطالب علم القواعد الفقهية عن معرفتها. ТӀаккха ша цхьацца деш хьалхенаш ялор ю, коьрта йолу талибул Ӏилм, цунна чӀогӀа важный долуш долу. ТӀаккха уьш йовзар. المقدمة الأولى, хьалхара деш хьалхе. المراد بالقواعد الفقهية ومعناها. Иза къаваӀидул фикъхӀийя бохуш цунах лууш дерг хӀун ду? Цуьнан маьӀна хӀун ду? ХӀинца мелла а тӀаьхьа йолу страничкахь, къаӀида бохург хӀун ду, къаӀида, добитна юкъахь башхалла хӀун ю бохуш, жимма и дуьйцу цо, мукъаддима юьйцу цо вайн. Цул тӀаьхьа ша уже и назманна шархь дан волур ву иза. Где-то 23-й страницан тӀехь или 24-й страницан тӀехь дӀайолало. И шархьанна, аьлча назман шархьанна. ХӀара мукъаддимат вайн кхаа дезаш хӀуманаш ду. Ша и шархь чу волале хьалха. Ал-къаваӀид бохуш дерг жамӀу къаӀида. КъаӀидатун бохучун жамӀ ду иза. КъаӀидатун, къаваӀид. Ва я лугӀатан, тӀаккха языковой цунна смысл хӀун ю? Асасу шай. КъаӀида, къаваӀид бохуш дерг асасу шай. ХӀуман бух бу-кх иза. وتطلق القواعد ويراد بها أمران. ХӀинца къаӀида, къаваӀид, цунах ши хӀума лууш хуьлу. القواعد الحسية, то есть иза хьиссия бохург ду вайн. Стаг ощущать еш, осязать еш, масалан, цунах йолуш йолу къаваӀидаш ю, масалан, كقواعد البنيان والبيوت. И гӀийна йолу гӀишлош, тӀаккха хӀусамаш баххаш санна. ومنه قوله تعالى, цунна цу хьокъехь АллахӀа боху: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. ИбрахӀим бух буттучу хенахь, бух хьалаайбечу хенахь хӀусамах, то есть Макка, КаӀбатах. Цигахь къаваӀид аьлчи, усус боху маьӀна ду, усул боху маьӀна ду. ХӀусаманна бух боху маьӀна ду. القواعد المعنوية ду, то есть образно. مثل قواعد الفقه والنحو والأصول وغير ذلك. основы фикъха, нахьва, усула, масалан. Цигахь основаш боху хьагуш цхьа вахьйиллина пала, гӀортол йолуш, цхьа бух болуш хӀума дац иза. Цунах, хӀинца иштта а хуьлу къаваӀидул маӀнавийя. Цунах а къаваӀид олу. أي الأسس التي تقوم عليها هذه العلوم. То есть, иштта основаш ю уьш, эцу основаш тӀе йолуш и знанеш, и наукаш. وتعرف القواعد الفقهية. КъаваӀидул фикъхӀиятунна определение ло боху. بأنها قضية شرعية عملية كلية يتعرف منها أحكام جزئياتها. Аш-шариӀат къадийя ю иза, Ӏамалиятун куллийя. ЧулоцуШ, куллийя аьлча массо а хӀума чулоцуш, массо а боху кхузахь, цхьаболчара агӀлабийя аьлла, то есть цхьайолу правила массо а дакъош чулоцуш яц, цигахь цхьацца исключенеш хуьлу, цундела агӀлабийя олу цхьаболчара. يتعرف, хӀинца цунна жоп лур ду цу тӀехь, يتعرف منها, хӀинца эцу къадийяца, тӀаккха довза а девзаш أحكام جزئياتها. Полностью охватать еш йолчу цунна дакъошийн ахькамаш довза а девзаш цунах. Къадийя олу, ал-къавлул махькум боху ду, шен хьукм деш долу къавл. Куллийя аьлчи, вайша чулоцуш, шен мел афрадаш чулоцуш боху маьӀна ду. ТӀаккха цхьаболчара: قضية كلية فقهية تنطبق على جزئياتها من أبواب متعددة, олу иштта маьӀна а доккху цунна. أو نقول, я иштта олу вай, иза къаваӀидул фикъхӀийя иза, я أصل فقهي كلي. Иза основа ю иза, фикъхӀовский основа ю иза боху. Куллийя аьлчи ша чулоцуш, يعني يجمع جزئياته. يتضمن أحكاما, ша чулоцуш ахькамаш شرعية عامة, то есть шариӀат ахькамаш ша чулоцуш. في أبواب متعددة. Тайп-тайпана йолу разделашкахь. То есть не только цхьа отдельный разделца. Масала, именно тахаратехь. Яц и правила. Общий правила шу тахаратехь, байӀангахь, тӀаккха, масалан, Ӏибадаташкахь, муӀамалаташкахь, тӀаккха джинаяташкахь, масалан, хила йиш йолчух и къаӀидатул фикъхӀийя юй, дуккха разделаш чулоцуш шегахь. Цундела иза أصل فقهي كلي аьлла цунна, цундела. يتضمن أحكاما شرعية عامة في أبواب متعددة. مثال ذلك, хӀинца цунна масала хӀун ду: اليقين لا يزول بالشك. Правила ю кху къаӀида. قاعدة فقهية كلية ю иза. Ша массо а чулацаме йолуш йолу къаӀида фикъхӀийя ю иза. Якъин, убеждённость, дӀа ца йолу шеконца аьлла. يدخل تحتها أحكام عديدة. ХӀинца эцу правила кӀел до хьуна тайп-тайпана ахькамаш. فإن قيل, аьлча цхьамма: كثير من القواعد الفقهية يكون لها استثناءات. Дукха йолуш йолу правилаш, къаваӀидул фикъхӀийя, церан исключенеш ма хуьлий боху. فكيف قلتم بأنها كلية؟ ТӀаккха и куллийя ю хӀунда аьлла аша, ша дерг чулоцуш, хотя ша дерг ца лоцуш нагахь исключени ма хуьлий, цхьа хӀун ду, цхьайолу хӀума эцу правила юкъа ца догӀуш. الجواب: لأهل العلم تجاه هذا الإيراد رأيان. ХӀинца иштта и ирод, и тӀедеана долуш долу, масалан, хӀума, и хӀоттийна долуш долу хаттар, цунна жоп луш Ӏеламнехан шиъ мнени ю. Дуьххьарниг, الرأي الأول: من لا يرى أن هذه الاستثناءات تخرج القواعد عن كونها كلية. Цхьаболу Ӏеламнах хӀун боху, первое мнение? Иза исключени, муьлхха правилахь хуьлуш йолу исключенис, и правилаш, шаьш и основаш куллийя йолчера дӀайохуш яц уьш боху. Куллийя йолчера дӀайохуш яц иза. وممن نص على ذلك الإمام الشاطبي. Эцу тӀе иштта и аьлларг Имам ШатӀиби ву, цо аьллачу хенахь: «الأمر الكلي إذا ثبت كليا فتخلف بعض الجزئيات عن مقتضى الكلي لا يخرجه عن كونه كليا». Нагахь санна муьлхха амр, амрул кулли, сеццехь иза полный ша чулоцуш хилар, масалан. Цунах цхьадолу дакъош тӀаьхьасоцуш хиларо, цу юкъа догӀуш ца хиларо, масалан, цо и кулли йолчу юкъара ара йоккхуш ца хуьлу хьуна иза боху. Цу юкъара ара йолуш яц хьуна уьш боху. وأيضا فإن الغالب الأكثري معتبر في الشريعة اعتبار العام القطعي. ХӀунда аьлча дукхах долуш долу хӀума, дукхах долу гӀалибул аксар дерг и шариӀатехьа, тӀаккха Ӏамул къатӀий, то есть полный охватывающий долчух санна лоруш ма дай боху. ТӀаккха цхьаболчарна ма муха дара иза? لا حكم للنادر аьлла. Наггахь хуьлучун хьукм дац, то есть дукхах долчун ду аьлла иза. لأن المتخلفات أو متخلفات الجزئية لا ينتظم منها كلي يعارض هذا الكلي الثابت. ХӀунда аьлча хӀинца эцу кулли, эцу полный, эцу общий къаӀида юккъара, масалан, эр ду-кх вай, схьаяьлла йолуш йолу цхьа дакъош, цхьа йолуш йолу исключениеш, цара и общий йолуш йолу, общий чулоцуш йолу правилана муӀарада ца йо цара, царна дуьхьало ца йо цара. Цундела иза кулли лоруш ю боху. Хотя цигахь исключение елахь. الرأي الثاني, шолгӀа йолу мнение: من رأى أن هذه الاستثناءات تؤثر، ولأجل هذه الاستثناءات في بعض القواعد عرف بعضهم القواعد الفقهية بأنها قواعد أغلبية. Цхьаболу Ӏелимнаха иза, и исключение муьлхха правилахь хилла йолу, цунна цхьа влияние ю боху цо, цунна цхьа асар ю цигахь эцу исключение. Цундела эцу исключениеша и йолан дела, эцу правилашкахь муьлхха цхьа действие церан хуьлан дела, церан цхьа асар хуьлан дела, цара и къаваӀидул фикъхӀиян определение лучу хенахь, къаваӀиду агӀлабийя аьлла цара, къаваӀиду куллийя а ца олуш. ولكل من المسلكين وجاهة. Делахь хӀора а шинна а эцу ответна цигахь жоп ду. То есть, вижа аьлча, цхьа чӀагӀалла ю цигахь боху. Эра, важа иштта цхьа дуй, шен значение йолуш дуй, шиъ боху. ТӀаккха المقدمة الثانية. ШолгӀа мукъаддима. ТӀаккха хӀара мукъаддима салис тӀехь сацор ду вай, хӀара дӀайоьшу вай. المقدمة الثانية: أهمية القواعد الفقهية. ХӀинца хӀара къаваӀидул фикъхӀия Ӏамор мел важна ду иза. ХӀара важность, хӀара Ӏамо езаш хилар, хаа езаш хилар, цуьнан важность юьйцу цо хӀинца. ХӀинца хӀунда Ӏамош ю те ас аьлла, сага хаттар дича, хӀокхунна хӀун пайда хир бу ас Ӏамийча аьлчи, хӀинца хьадуьйцу цо. علم القواعد الفقهية من العلوم المهمة. ХӀинца къаваӀидул фикъхӀия долу Ӏилма, иза чӀогӀа коьрта Ӏилманашах ду, التي يحتاجها طالب العلم. ТӀалибул Ӏилм шега хьашт волуш долу. ويستفيد من دراسته فوائد عديدة. И Ӏамадарх цо тайп-тайпана пайданаш схьаоьцу хьуна. ومنها, эцу пайданах ду, дуьххьарниг, أن القواعد الفقهية تعين الطالب على حفظ وضبط ومعرفة كثير من المسائل المتشابهة وضبط الفروع الفقهية. Цо гӀо до хьуна студентан, толибан, Ӏилма лохуш волчун, дагахь Ӏамаяр тӀехь а, وضبط ومعرفة كثير من المسائل. Дукха долу масаилаш довза а, царна дабт, то есть чӀагӀалла хилар а цуьнгахь, المتشابه, цхьатера долуш долу масаилаш. Иштта фикъхӀан фуруӀаш. Царна дабт яр хуьлу цуьнгахь. Дабт яр бохург ду, то есть цхьа хӀума дикка хьуна довзар. Цхьа твёрдость хилар, цхьа колебание хьоьгахь ца хилар дуй. قال القرافي: ومن ضبط الفقه بقواعده И фикъхӀ ша Ӏамийнарг, ша дика гӀарчӀ аьлла сацийнарг иза шен правилашца, استغنى عن حفظ أكثر الجزئيات لاندراجها في الكليات. Иштта волу стаг иза дукха йолу жузъияташ, дукха долу дакъош, то есть частеш юй, уьш Ӏаморах, хӀинца хӀора масъалат дагахь Ӏаморах, масалан, цунах маьрша хуьлу хьуна иза, эр ду вай, или хьашт ца хуьлу хьуна иза, хӀунда аьлча и жузъияташ, и дакъош куллияташ юкъадохуш долан дела. واتحد عنده ما تناقض عند غيره وتناسب. ХӀинца къаваӀидул фикъхӀийя ца хууш волчун, цунна гергахь цхьацца долу масаилаш, масалан, дуьхь-дуьхьал противоречи деш долчохь, хӀара къаваӀидаш дика Ӏамийна волчун, цунна гергахь иштта ца хуьлу хьуна, цунна гергахь цхьаьна догӀуш хуьлу хьуна иштта. وأجاب الشاسع البعيد وتقارب. ТӀаккха цхьа гена хеташ дерг хӀокхунна герга догӀуш хуьлу хьуна иза боху. وحصل طلبته في أقرب الأزمان. Герга йолчу заманахь сахь хилар хуьлу хьуна цунна. وانشرح صدره لما أشرق فيه من البيان. Ша лохуш долу хӀума дарий, иза сахь хуьлу хьуна цунна боху герга долчу хенан чохь. То есть хӀокху аре, цель хӀокхунна, цель хӀокху аре яьккхина йолу, иза герга йолчу хенахь сахь хуьлу, хӀунда аьлча хӀокхунгахь основаш ю хӀуманна тӀекхиа. وانشرح صدره لما أشرق فيه من البيان. Иштта цунна дог паргӀат хуьлу хьуна, тӀаккха эцу билгалдалар схьакхетар, эцу билгалдаларо сирла ваккхар бахьана долуш. То есть баян ву ду цо Ӏамийна къаваӀидаш ю-кх уьш. Цо йина-кх цунна и ишракъ, и сирла даккхар, и Ӏилма. ТӀаккха ша лохуш долу хӀума. أنها تكون لدى طالب العلم ملكة فقهية يستطيع من خلالها تخريج الفروع. Цо кхуллу хьуна тӀолибан гергахь малака, способность, ملكة فقهية, то есть фикъхӀ, и ملكة فقهية боху ду. Иза способность, фикъхӀ агӀор йолу способность хуьлу цунна. Эцу агӀор цунна ницкъ кхочуш تخريج الفروع. ХӀинца муьлхха а фикъхӀангахь йолуш йолу фуруӀ, ответвленеш, уьш, масалан, хӀара мегаш ду, я хӀара мегаш дац, хӀара хьарам ду, хӀара важиб ду, хӀара суннат ду, масалан. Цуьнан ахкамаш керла иза схьадаха ницкъ кхочу цунна. واستنباط الأحكام للوقائع المتجددة. Иштта керла хуьлуш йолу событеш, керла оьгуш долу масъалаташ, эр ду-кх вай, церах ахкамаш схьадаха ницкъ кхочу цунна. إذ صار لديه ما يقيس عليه من قواعد, хӀунда аьлча цунна гергахь правилаш ю, эцу правилашца цо къияс дан, царна тӀедига, цаьрца дуста. تلك التي تطلعه على حكم ومقاصد الشريعة. И правилаш ю уьш, эцу тӀолибан цо гойтур долуш хьикматаш, шариӀат Ӏалашонаш. И шолгӀа пайда бара. КхоалгӀа пайда: أنها تعفي طالب العلم عن استحضار الدليل إذا عسر عليه, или إذا عسر عليه. ТӀаккха тӀалибул Ӏилма далил хьадалорх паргӀат вуьту цо. Нагахь санна и далил дало цунна гӀийла далахь, хала далахь. И правилаш схьаялийчхьана. لكون القواعد الفقهية مبنية على الدليل من الكتاب والسنة. ХӀунда аьлча правилаш, и къаваӀидул фикъхӀийя, уьш шаерш, я дукхаерш Къуръанна а, суннатна а тӀейоьгӀна ю. Масалан, стаг ша шек ваьлла аьлча, ламаз карара делира техь шен, я ца делира техь шен, хӀаваъ делира те шегара, я ца делира те шега аьлла, и шек ваьлча, далил хӀинца хьадало ца хаьа цунна, масалан, именно и хьадис хьадало ца хаьа цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا» аьлла долу. ХӀинца и хьадис ца хаьа цунна, цо хӀун олу тӀаккха? Правило ю шариӀатехь: «اليقين لا يزول بالشك» аьлла. Эц хьадисан тӀейоьгӀна ма яй и правило, масалан. И хьадис хьадало ца хилча, и правило цо хьаялайо-кх, масалан. И правило хьаялийча, цо кхачам бу цунна иза. ШолгӀа дерг, или доьалгӀа болу пайда, أنها صيغت بعبارة سهلة ويسيرة. И правилаш вахьйиллина ю, тӀаккха чӀогӀа атта йолуш выраженешца. ЧӀогӀа атта долуш долу дешнашца, предложенешца. فقد لا تتجاوز القاعدة كلمتين أو ثلاث. Наггахь правил, эти قواعد الفقهية, шин дашал я кхаа дашал сов йолуш ца хуьлу хьуна. ولكنها تشتمل على كثير من الفروع تحتها. Делахь а эцу шин-кхаа дашо инзаре дукха ответвленеш шена чулоцуш хуьлу хьуна боху. ПхоьалгӀаниг, فهم القواعد الفقهية يساعد الفقيه على فهم مناهج الفتوى. قواعد الفقهية кхетар, цунах кхетар, цо факъихӀан гӀо до хьуна боху, фатва луш йолу манхӀажаш цунах кхетар. ХӀора фатва луш Ӏелам стаг шен манхӀаж хуьлу, эцу манхӀажах кхетар пайда ло цо, хьуна къаваӀидаш хууш хилча. ويطلعه على حقائق الفقه ومآخذه. Цу фикъхӀан хьакъикъат тӀекхиаво цо хьо. ТӀаккха ومآخذه. ТӀаккха маъхаз, я цуьнгара долуш долу гӀалат, цунна тӀекхиаво хьо. И правилаш хьуна хууш хилар ву. Ткъа хьуна хууш ца хилчи, хьо тӀекхуьур вац. Цундела иза, цунна гӀалат лоруш тӀекхиаво хьо боху, масала, и маахиз вай гӀалат аьлла маьӀна даьккхича. Недостаток аьлла маьӀна даьккхича. Иштта маьӀна долу цунна, цу фикъхӀан наха деш долу гӀалат аьлла иштта. ТӀаккха я ومآخذه аьлча, ومصادره аьлла иштта маьӀна даккха мегар ду. Я цу фикъхӀан источникашна тӀекхиаво хьо цо. ТӀаккха иштта масадир аьлла даьккхича, иза хазагӀа ду. ХӀунда аьлча хьуна къаваӀидул фикъхӀийя хууш хилчи, цу фикъхӀан масдаран тӀекхиор ву цо хьо. Цунна источникан тӀекхиор ву цо хьо. ТӀаккха эстехь кхачам бийр бу вай, дукха даха ца да, والحمد لله رب العالمين.